Esto no es normal. Estoy asustada. ¿Qué está pasando? Mira, viene hacia aquí y me da un golpe en la cabeza. ¡Pum! ¡Ay, me ha disparado la gaviota! ¡Qué hija puta! Son gaviotas del PP, van armadas. Michi, me pasa algo. Quiero que sepas que desde el primer momento que te vi yo te amé. Oí dentro de mí esa canción de amor. Na, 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 na. Soy una niña poseída. Na, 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 na. Perdona. Hay que entrar en el no coche. me he tomado la medicación, perdona. Yo también te quiero, Melanie. ¿Sí? También. De hecho, cuando te miro escucho como un sonido de violines. Y me pongo muy triste. Porque vaya mierda. Vamos.